siasa unenjere muyo wakireko kasiri tukulialera bana siasa banyara kumirana somo jigoyomo obwa matanga nigo banyakuruterana amangana siasa unomurikito mirinde mumanyi agotumanya amatuko emeronge 5 oka atigaire maiga yobochori obonene gokorekana abuo ase abakuboria ebirogo ao bagenderete kweroberia eliogochia koba ababui imeye kaunti ya Kisii ase bunge ya Nyaribari Masaba siasa nigo yabwata inse asa matanga yamo asensemo ya ikorongo ase abakuboria ebirogo ao beakera ekoko Kurwase kucha abantu batoborigasie dore batatu nao bude agotire utkurara bis amabusi ayo mumwana nao romo kesana watu myaka 40 tara itenda kwa urari tara kimwana kama chuga kwa ngomo ngori nera ganye omondo tiyaire kobori bugabana oisane kire oisaime kabisa owapo chusi ningo moja vile nyasaya wasemi Mungu atesi twaraje kusiyeito. Kuuliza uongozi siulizi kwa tamaa, nauliza kwa upendo, nanyi mchague viongozi wale wanamcha Mungu. Sabami tomo minyora sama sabo na demo minyora sabo rutibeno moge mereme ya Nyaribari Masaba Chinga kiechecho oyo kulia ekirogo ky'obugavana bwe kaunti ya Kisii Rachel Otundo nigo egereire oburai bw'abasubati kaunti yaito governor deputy governor speaker ebirogo bine byonsi pi igo birabasacha boka bangina mbayo omongino watorumne woman rep akwenda Nairobi bone ali county bangina babu akise bakorera gochia yokina aligiri chukule chimbo bengokora muna morote kurungoro maza karua na Raila na abega gose na arone mix ngoja team gender igona abasa bere chikura asoko boko komosi na bangina this time komuranje mobe kichorsi ani mwabera lia bagaka na basaye batu bwate sie oyo kubolia ekirogo ky'obubunge imeye bunge ya Nyaribari Masaba engineer Hilary Nyanga nere nigo airari bagalia bene na kuralia omurembe chinga kichi chobochori amana omurembe ngaki yaikire wantu tegete abakristo musabiro omurembe kabisa abantu baramana n'umurangi ateba bakora ibintu byabo ngora ginko reporter ya egeta